Omaia, o le a tatou tapuai atu i le Atua. Aua o i latou uma ua taitaiina i le Agaga o le Atua, o atalii i latou o le Atua. Aua ua outou le maua le agaga o le pologa e toe fefefe ai, a ua outou maua le agaga o tamafai, tou te valaau atu ai, Ava le Tama e. O lo o molimau mai lea lava agaga i o tatou agaga, o fanau i tatou a le Atua. E o tatou ifo ma tatalo. Mamalu maia lau afio Agaga Paia e, e atoatoa ai le tapuaiga ua matou faia nei. Le Alii e, e tonu ma faamaoni ou ala uma. O le ala lea o lo matou valaau atu i le amataga o lenei tapuaiga. Seia e afio mai e tautoalua i lo matou vaivai ma lo matou faatauvaa, e ala i le mafutaga ma lou Agaga Paia. Ina ia o matou faia ai o lenei sauniga ma lenei tapuaiga, ina ia faasilisiliina ai lou viiga le Atua e faavavau. Ua matou ole ma valaau atu e ala i lou lava Suafa mamalu Iesu Keriso, lo matou Alii Faaola. Amene. O le viiga o le Atua, o le pese 233, 233 le pese. Thank you. le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mo lenei Aso Sa mai le faasinotusi a le Ekalesia Kerisiano i Amerika Samoa, ua maua mai lea i le Feagaiga Fou, Tusi a Paulo ia Roma, mataupu e 8. Ou te faitau mai le fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 17. Roma mataupu e 8, ou te faitau mai le fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 17. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua. O lenei, ua leai se faasala i e o ia Keriso Iesu, o e le savavali i la le tino, ae i la le agaga. Auā o le Tulafono a le Agaga, o le ola ua ia Keriso Iesu ua tuusaunoa mai lea ia te au, nai le Tulafono a le agasala ma le oti. Auā o le mea na le mafaia e le Tulafono, ina ua vaivai ia ona o le tino, ua faia lea e le Atua i Lona auina mai o Lona lava Alo, ua tino mai e pei o tagata agasala, o le taulaga foi mo agasala, na ia faasalaina ai le agasala i le tino, ina ia atoatoa ai le amiotonu i la le Tulafono ia i tatou, o e le savavali i la le tino, ae i la le agaga. Auā o e i la le tino, e loto atu i latou i mea a le tino, a o e i la le agaga, e loto atu i mea a le agaga. Auā o le loto i la le tino o le oti lea, a o le loto i la le agaga o le ola lea ma le manuia. Auā o le loto i la le tino o le ita lea i le Atua, auā e le usiusitai i le Tulafono a le Atua, e le mafai foi i ai. O i latou foi o i la le tino, e le mafai ona fiafia i ai le Atua. A o outou, tou te le i la le tino, ae i la le agaga, pe afai e nofo le Agaga o le Atua i totonu ia te outou. Ai se tasi ua le ia te ia le Agaga o Keriso, e le fai lea mona. Ae afai ua i totonu ia te outou Keriso, ua oti ai le tino ona o le agasala, a ua ola le agaga ona o le amiotonu. Ae afai e nofo i totonu ia te outou le Agaga, o le na toe faatu mai iā Iesu nai e ua oti, e faaola mai foi o outou tino augavale e le na toe faatu mai iā Keriso nai e ua oti, e Lona Agaga o lo o nofo i totonu ia te outou. O lenei, le auso e, ua ia te i tatou e taui atu, ae le o le tino. Tatou te amio ai i la le tino. Auā afai tou te amio i la le tino, e oti ai outou. Ae afai e fasiotia e outou amioga a le tino e le agaga, tou te ola ai. Auā o i latou uma ua taitaiina e le Agaga o le Atua, o atalii i latou o le Atua. Auā ua outou le maua le agaga o le pologa, e toe fefefe ai, a ua outou maua le agaga o tama fai, tou te valaau atu ai, Ava, le Tama e. O lo o molimau mai lea lava Agaga i o tatou agaga, o fanau i tatou o le Atua. Afai foi o fanau i tatou, o suli foi, o suli lava o le Atua, o suli faatasi ma Keriso, pe afai tatou te tiga faatasi ma Ia, ina ia faamanuiaina foi i tatou faatasi ma Ia. Faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, ina ia tumau ia te Ia Lona viiga nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou ifo ma tatalo. Ua toai manuia le folauga a lou nuu nei ma ou tagata faatuatua i lenei Aso Sa lona lua o le masina lona fitu o le tausaga. O le agaga o le faafetai, a o le viiga matou te avatu i lau afio lo matou Atua. Aua o lou alofa ma lou faamaoni, ua e le tuulafoaiina ai le faigamalaga a ou tagata i so o se taimi ma so o se ituaso. Tele faalavelave ua tutupu, sa tutupu ma ua tutupu ma o lo o tutupu pea, ma aliae mai i lenei lava vaitau o le olaga. Peitai le Atua e, o lau tausiga alofa ma lau puipuiga i le soifua ma le ola, ua le afea ai i matou i ni faalavelave ogaoga pei ona tulai mai. Matou molimauina ni sasao faaafi o le agai mai o fualaau faasaina ua aafia ai le soifua ma le ola o nisi aemaise lava o a matou fanau. O auala leaga a le tiapolo ua agai mai e taumafai e faatoilalo le ola faatuatua ma le ola saili o ou tagata i lau afio ma lau talalelei. Ae ua matou faafetai le Atua i lau puipuiga malu i lo matou ola o aso uma lava, i lou tetee atu i faaosoosoga a le fili e lalata mai ia i matou, taufaaleagaina ai lo matou ola saili ia te oe. Faafetai i manuia ua matou maua, o le tino, le mafaufau, a o le agaga. Faafetai ua manuia aiga, nuu ma malo o faigamalo, manuia ekalesia. Faafetai o lo o manuia au auauna o lo o talafaautu i le talalelei i lau afio i so o se tafa o le lalolagi, i nuu ma afioaga. Manuia Samoa galua i Sasae ma Sisifo. Ua faapeina foi o lenei itulagi o lo o matou nonofo maumau ai. Faafetai o lo o manuia nai o matou matua matutua i totonu o aiga ma nuu ma so o se nofoaga o lo o alaala ai i latou e oo lava i nai a matou fanau. E ui ina tauivi pea nisi ma faigata o le ola, matou te talitonu e te le o tuulafoaiina. Faafetai i tofiga eseese o galuega i aoaoga o taaloga, faapea lava faiva ma so o se auaunaga i agavaa ma taleni ua e faatamaoaigaina ai i matou, ina ia o matou galulue e faatino so o se auaunaga aua le manuia o ou tagata. Matou tatalo le Alii e, a o i ai lau Ekalesia Aoao i Samoa i lana fonousu faagasolo o lenei foi vaiaso ma lenei masina, matou te faafetai i le soifua galulue o Taitai o lau Ekalesia ma ou tagata lolotu, aemaise foi o le faaiuina ai o le ola taumafai o nisi o tamafanau, tapenaina ai lo latou soifua ma le ola aua lau galuega i le lumanai, pei ona i ai le faamoemoe o le laumua i Kanana fou. Faafetai le Alii i galuega faatino ma galuega atinae a lau Ekalesia i Samoa nei, aemaise o so o se tafa o le lalolagi. O faamoemoega ma fuafuaga uma ia aua le manuia ma le faaauauina pea o galuega lelei aua lau Ekalesia i le lumanai. Ua matou faafetai i mea uma lava le Atua, aemaise o le talalelei ia Iesu Keriso ua aoaoina ai i matou, ina ia o matou iloa tonu lou finagalo. Faafetai i au Afioga Paia na matou faalogologo i ai, ua aoao mai ai i matou i tala o lou alofa tunoa ma galuega lelei uma ua e faia mo lo matou ola manuia. Faafetai i le Agaga Paia o lau Afio, fai ma faamanuiaga i o matou loto uma taitoatasi i so o se mea matou te i ai. A o le agaga faafetai silisili o Iesu Keriso lo matou Faaola ma le faaolataga na ia tapena i luga o le satauro mo le ola manuia o lau fanau uma i le lalolagi. I lau afio pea le Atua o le viiga mo le faafetai ma le faamanu nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Matou te faatoese atu le Alii e, aua e le tonu o matou ala i luma o lau afio. O matou uiga ma amioga faaalia ua faafoliga lea i aso uma lava. Ua matou tautino atu le Alii e, e agasala i matou uma lava i mea ua matou fai. Ua leai se faamaoni i o matou loto e faatinoina ai tofiga pei ona e valaaulia i ai matou. Le Alii e, ua matou fiafia e tau tuuai nisi, ae tumu lava i matou i le le sao i a matou upu matou te tautatala i ai. Ua atagia ai lo matou ola faafoliga le Alii e, i luma o lau afio. Matou te faatoese atu le Alii e, faamagalo mai le tapuaiga a lou nuu nei. Fea lava nofoaga tapuai mai ai lau fanau. Matou tatalo, aapa atu lou aao, ia pai atu, faasaoloto mai i latou mai nofoaga o lo o saisaitia ai. Matou tatalo i tofiga o tiute ua e totofi ai i matou, ua matou faatumutumulima ona fai, ua leai se faamaoni. Matou te faalogologo pea i au Afioga Paia i le aoao mai i lau upu ma au afioga e laugaina i lea aso ma lea aso, a ua matou le iloa lava ona ola ma savavali tonu ai. Le Alii e, matou te tautino lava, ua leai lava se mea e lilo i lau silafaga paia. O le tusitusilima, o le faamasino atu ma le faamasino mai, o upu faasausili e lalafo ma uiga faamaualuluga ua faailoa pea i lea aso ma lea aso. Ua leai se vatapuia, ua faatupu ai maseiga ma misa i le va ma uso. Le Atua e, matou te faatoese atu, seia e faamagalo i matou. Faamagalo atu foi ia i latou uma o e o lo o ita mai ia i matou. Aemaise foi le Alii e, o lo matou teena o le musumusuga o lou Agaga Paia i lona faaali mai ia i matou i ala matou te manuia ai, ina ua matou fiafia pea e nonofo i tuinanauga o le tino. Le Atua e, ua matou tatalo lava i lau afio, seia e faamagalo mai i matou, pe afai ua matou le iloa ona tausi o le va lelei ma le nonofo filemu pei ona e finagalo i ai. Faamagalo Samoa, Sasae ma Sisifo o ona taitai, faapea foi le lalolagi atoa, i Ekalesia, o nuu ma so o se faalapotopotoga a le Malo. Matou tatalo foi ia i latou o e faatupu soligatulafono ua maumau ai le soifua ma le ola o ou tagata. Matou tatalo ia faamagalo atu, auā ua le iloa o le mea ua latou faia. Matou tatalo le Alii e, matou te talitonu lava i lou alofa tunoa. Ua matou faatuatua i lau afio ma le talitonu i le faaolataga na e saunia ua atoatoa ona lelei, na saunia e Iesu Keriso, e ala i lona soifua atoatoa, e magalo ai i matou uma ma le lalolagi agasala. Le Atua e, o lau afio lava o le faatumutumuga ma le taunuuga o mea uma. Ua matou saili atu i lau afio i mea uma matou te vaivai ai ma mafatia ai. Matou te talitonu lava e te tali mai lava i lou alofa tunoa. Ua matou valaau i lau afio mo au faamanuiaga. Ia liligi mai ma liligi atu i luga o lau fanau ma lou nuu tapuai i lenei aso sa. Fea lava nofoaga o lo o tapuai mai ai, faatumu i latou ma i matou uma lava le Atua i le agaga o lau afio, e mafai ai ona matou tetee atu i le malosi o le fili ma ana faaosoosoga, aemaise o le taumafai o le tiapolo na ia faatoilalo i matou i le faatuatuaga i lau afio. Le Atua e, seia e faamanuia i faiva ma tiute o le a feagai ai ma ou tagata i lenei vaiaso ua savalia. Faamanuia atu i taitai o le talalelei, so o se ekalesia o galulue ai. Faamanuia i taitai o Malo, o nuu ma afioaga, aemaise o nai o matou matua matutua, i tapuaiga i totonu o maota ma laoa, seia e faamanuia mo i latou. latou foi o lo o feagai ma mafatiaga ma faataotolia ai i totonu o aiga ona o ma'i o le tino. Matou valaau le Atua, ia oo atu lau faamalologa ia te i latou e faapea foi nai a matou fanau. Faamanuia i galuega o aoaoga o taaloga feagai ma le fanau. Matou tatalo le Alii e, manatua i lenei vaiaso a o faagasolo ai le fono tele a lau Ekalesia Aoao i Amerika Samoa, se i e alofa le Atua, ia taitai le Agaga Paia o lau afio e amata ma taunuu manuia ai le faamoemoe, aemaise foi o lenei vaiaso i fonotaga Komiti Tumau, Mafutaga a Tina, aemaise o sauniga lotu. Le Alii e, matou tatalo, o a fuafuaga uma ua tapenaina, matou te tatalo ma aufaatasi i lau afio e ala i le Agaga Paia e taunuu manuia ai mea uma. Faapeaina foi nisi o Ekalesia feagai ma fonotaga o faagasolo ai i lenei vaiaso. Faamanuia, faamanuia atu ia Samoa, Sisifo ma Sasae, aemaise o ana faigamalo. Manatua i ni tatalo aiga faanoanoa ona o mafutaga motusia ma e pele i le oti, faamaise le agaga o lau afio. Le lalolagi fetauai, ia i ai lou filemu le Atua le Tama. Faamanuia foi i lenei Pulega ma lenei Matagaluega o lo o matou galulue ma tautua atu ai lau afio ma lau talalelei. Le Alii e lo matou Atua, a matou faalogologo i lau upu folafola o lenei aso, faagaganaina le faatauvaa o le auauna, faamalamalama mai ia i matou uiga loloto o au Afioga Paia, ina ia o matou iloa ma le mautinoa lou finagalo, ina ia o matou ola ma savavali tonu ai, ina ia fua mai ai i matou i fua lelei o lou Agaga Paia e te fiafia i ai. O a matou tatalo ia, faatasi ma tatalo lilo i loto o lau fanau faatuatua, ua matou ofoina atu e ala lava iā Iesu Keriso, o lo matou Alii Faaola. Amene. O le pese 114, 114 le pese. Amen. le lauga i le suafa mamalu o le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Mo le matua o le lauga ma le tusi o Roma, mataupu e 8 sa faitauina, ua filifilia le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2, fai lea ma matua ou te faitauina faapea, O lenei, ua leai se faasala i e o ia Keriso Iesu, o e le savavali i la le tino, ae i la le agaga. Auā o le Tulafono a le Agaga, o le ola ua ia Keriso Iesu, ua tuusaunoa mai lea ia te au, nai le Tulafono a le agasala ma le oti. Ua faaautuina manatu o lenei Aso Sa mai le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia, Ola i le Agaga, Ola i le Agaga. I lenei vaiaso o lo o faaautuina manatu e faapea, fua o le Agaga o le Atua. Fua o le Agaga o le Atua. Tasi lenei o mataupu sili ona laualuga i tusitusiga ma aoaoga a le Tusi Paia i le feagaiga tuai atoa ma le feagaiga fou. E uiga i le agaga ma auala eseese e galue mai ai. I lona taumafai lea e faatoilalo ma tineia le malosiaga o le leaga ma le agasala. I le uluai tusi o Kenese i tala o le foafoaga, o lo o muai faailoa mai ai e le tusitala le agaga lea na amata galue i mea uma ma faatupu le ola i mea uma o le foafoaga na tamamanu ma maniti e le Atua i le amataga i lona mataisau poto. I le molimau a Kenese, sa ufitia le moana i le pouliuli. Na fegaoioiai foi le agaga o le Atua i le fogatai. Ua fetalai mai le Atua ia malamalama ona malamalama ai lea. Ua silasila atu le Atua i le malamalama ua lelei, ona tuueseese ai lea e le Atua o le malamalama ma le pouliuli. O le malamalama o le agaga o le Atua ua pupula mai i le pouliuli, ae le i manumalo i ai le pouliuli, pei ona molimau i ai le fai Avegelia o Ioane i le Feagaiga Fou. E i ai nisi vaaiga taua e faigata ona faamatalaina. Peitai, na faamanino e le Aposetolo o Nuuese i ana tusitusiga, a faatuatua ma faalagolago le tagata i le agaga, o le a taitaiina se olaga fou e sili ona matagofie mo ia. O le ola i le agaga, e mafai ona suia mai ai le tagata i le olaga tuai, i le olaga fou ma le ola fou ua toe fanau fouina. Pei ona faaalia ia Nikotemo, o le Farisaio a o le faipule Iutaia, na alu ia Iesu i le po. Ua ia fai atu ia te ia, Rabi e, ua matou iloa o oe o le aoao ua maliu mai le Atua, auā e le mafai e se tasi ona fai o ia faailoga e te faia, ana le ia te ia le Atua. Ua tali atu Iesu ia te ia, E moni, e moni ou te fai atu ia te oe, a le toe fanau le tagata, e le mafai ona iloa e ia le Malo o le Atua. Ua fai mai Nikotemo ia te ia, E mafai ea faapefea ona fanau o le tagata ua toeaina? E mafai ea ona toe ofi i le manava o lona tinā? Ua tali atu Iesu, E moni, e moni, ou te fai atu ia te oe, afai e le fanau se tasi i le vai ma le agaga, e le mafai ona sao atu o ia i le Malo o le Atua. O le ua fanau mai i le tino, o le tino ia. O le ua fanau mai i le agaga, o le agaga lea. O le manulauti lea o le tusitusiga ma aoaoga a le Aposetolo o Paulo mo nuu ese e aofia ai ma lana tusi lea ia Roma sa faitauina. O lona taumafai lea ina ia faapupula atu ma faailoa i tagata faatuatua o e ua talitonu ia Keriso Iesu, ona ola i le taitaiga a le Agaga Paia o le Atua, auā ua talitonu le Aposetolo ua faamanuiaina ai o ia. I le molimau a Paulo, o le ola i le Agaga e mafai ai e le tagata ona faatoilalo ma tetee atu i le malosiaga ma faaosoosoga a le agasala, aemaise o tuinanauga leaga uma o le olaga. Le agaga lea na liliuina lona tagata tuai, e avea ma tagata fou mo le Alii, na valaauina ai o ia i le ala i Tamaseko, ma faapupulaina ai ona mata, ma ia iloa atu ai le malamalama o le Alii. Le agaga na valaauina o ia e fai ma vaa maipu o le talalelei ia Iesu Keriso mo nuu ese, ina ua ia lafoai mea leaga uma o le lalolagi, ma tuinanauga o le tino na fiafia i ai. O le aano ma le ute lea o le feau momoli a le Aposetolo, pei ona aumai i le Tusi Faitau o lenei taeao, i lana tusi lea ia Roma, mataupu e 8, fuaiupu 1 e oo i le 17. O le feau faamalosi, feau faamanatu a le Aposetolo, ina ua saua i lana faalogo i tala feaveai i le laumea e toli le savili, i nisi na sosola mai i sauaga i Roma, le feteenaiga ma le finauga o lo o faia i le va o le au faatuatua ma tagata o nuu ese i Roma, e uiga i le ola i le Agaga Paia ma le ola i le tino i le taitaiga a le Tulafono, ua faamata'u ma faatoilalo ai nisi i le faatuatua. E ui i le naunautaiga o le Aposetolo i le fia tuvae i laueleele o Roma, peitai, ua ia talitonu ma le faatuatua o le a momoli e le Agaga o le Atua le feau ina ia oo i loto ma agaga o le au faatuatua i Roma. O lea na ia tusi atu ai ma faailoa i ana upu pei ona fai ma matua o lenei taeao. O lenei, ua leai se faasala i e o ia Keriso Iesu, o e le savavali i la le tino, ae i la le Agaga. Auā o le Tulafono a le Agaga, o le ola ua ia Keriso Iesu, ua tuusaunoa mai lea ia te au, nai le Tulafono a le agasala ma le oti. Ua tautino le solo a le Aposetolo se i faamanino i le faafitauli o lo o feteenai ai lagona o le au kerisiano ma tagata o nuu ese i Roma. Faailoa e le Aposetolo le saolotoga o le tagata ua tuusaunoa mai le pule a le Tulafono, le agasala ma le oti, ina ua ola i le agaga o Keriso i totonu ia te ia. O le finauga lea o lo o faamatala mai e Paulo i le vaega muamua o le tusi, i le fuaiupu 1 i le 11. O le finauga i le va o le tino ma le agaga, ua foliga ua taumafai le malosiaga o le tino e faatoilalo i le malosiaga o le agaga. Peitai, manatu le Aposetolo, o fea lava e agai ai lea finauga, e taunuu lava i le manumalo o le agaga. Auā ua talitonu le Aposetolo, o se olaga e taitaia e le agaga, e le moomia ai le malosi o le Tulafono e saisaitia ai le tagata. Ua tautala le Aposetolo i le malosiaga o le agaga, na faasaolotoina mai ai o ia mai le pologa, i le malosi o le Tulafono sa saisaitia ai. a o ia mulimulitai atu i tuinanauga o le tino ma fiafiaga o le olaga sa ola ai i le tuanai. E le toe tau faamatalaina le soifuaga o le aposetolo i lona tuanai i le lalamua i le sauaina o le Ekalesia a le Atua, ina ua matua naunau i uputuu a ona tama. Peitai, o lea ua ia matua tautino ma faailoa atu le mea moni ma le feau faamalosi mo le au faatuatua i Roma, ia ola i le agaga ae le o le tino. Le agaga lea na toe faatuina mai Keriso nai e ua oti, o lo o nofo i totonu ia te outou. Le agaga e faaolaina mai ai foi ia te outou i outou tino augavale. O la Paulo, auā e leai se faasala o iā Keriso Iesu, o e le savavali la le tino, ai la le agaga. Tautino Paulo, e laveaiina le tagata e ola ma mulimulitai i le faatonu folau a le Agaga Paia o le Atua, ae le o le taitaiina a le Tulafono. O lea lava foi mataupu na samala e Paulo i lana tusi i le au kerisiano i Kalatia, auā ua le ese le faafitauli lea o lo o tupu i Kalatia ma le faafitauli o lo o taufofo atu e le aposetolo i le Ekalesia i Roma. Fai mai Paulo i lana tusi ia Kalatia, ia outou savavali i la le agaga, ona le faia lea e outou o le tuuinanau o le tino. Auā o le tino ua tuuinanau lea e tetee atu i le agaga. Ua tuuinanau foi le agaga e tetee atu i le tino. Ua feteenai foi ia mea. O le mea lea ou te le fai ai mea tou te loto i ai. Ae afai e taitaiina outou i le agaga, ua le nonofo outou i le Tulafono. O faiva ua laulausasaa a le aposetolo, o lona lea valaauina mai le Atua, ia faasopolia le feau e momoli atu, o lana lea meaalofa mo nuu ese, o le agaga ia maua e tagata uma, ina ia mafai e tagata uma ona iloa moni le Alii ma faatino galuega lelei mo le Alii, ma tetee atu i tuuinanauga o le tino e fano ai lo latou ola. Faailoa e le aposetolo, o le mea ua le mafaia e le Tulafono ina ua vaivai ia ona o le tino, ua faia lea e le Atua i lona auina mai o lona lava alo pele, ua tino mai e pei o tagata agasala. Na ia faasalaina ai le agasala i le tino, ina ia atoatoa ai le amiotonu i la le Tulafono ia i tatou, o e le savavali i le tino, ae i la le agaga. O upu tautino ma le molimau faamaoni a le aposetolo, ua ia faailoa atu le faatoilaloina e le alo o le Atua, Iesu Keriso, o le malosiaga o le Tulafono a le agasala ma le oti, ina ua manumalo Keriso nai le oti, o ia e atoatoa i ai le amiotonu a le Tulafono ia i latou o e le savavali i le tino, ae i la le agaga. O la le aposetolo, auā o e i la le tino, e loto atu i latou i mea o le tino, a o e i la le agaga, e loto atu i latou i mea a le agaga. Ua tuu faafeagai ia upu a le aposetolo ma fetalaiga a Iesu ia Nikotemo, o le ua fanau mai i le tino, o le tino lea, o le ua fanau mai i le agaga, o le agaga lea. O la Paulo, auā o le loto atu i le tino, o le oti lea, o le loto atu foi i le tino, o le ita lea i le Atua, auā e le usiusitai i le Tulafono a le Atua. O i latou foi ia e le fiafia mai ai le Atua, a o e loto atu i le agaga, o le ola lea ma le manuia. O le naunautaiga lea o le aposetolo mo le au faatuatua E le gata i Roma, e faapea foi Ekalesia o nuu ese na tusi atu i ai. O la le aposetolo, e le ola se tasi i le loto atu i galuega o le tino, a o le ola i le Agaga Paia o le Atua, auā latou te mafaia ai mea uma. Fai mai Paulo, a o outou, tou te le i la le tino ae i la le Agaga, pe afai e nofo le Agaga i totonu ia te outou. Ai se tasi ua le ia te ia le Agaga o Keriso, e le fai lea mona. Ae afai ua i totonu ia te outou Keriso, ua oti ai le tino ona o le agasala, a ua ola le Agaga ona o le amiotonu a le Atua ia Iesu Keriso. O upu e fai ma luitau i le ola faatuatua o tagata uma ma so o se tasi ua ola i le talalelei ia Iesu Keriso. Fai mai Paulo, o i latou o fanau a le Atua, pe afai ua ola le Agaga o Keriso i totonu ia te i latou. Tele auala eseese faaali mai ai le Agaga o le Atua i lea taimi, i lea taimi. Pe afai, peitai, e le mafai ona lagonaina e le tagata faatuatua, pe afai e le fulitua ma liliu ese mai tuinanauga ma mea faafiafia o le lalolagi. Pei ona fetalai Iesu ia Nikotemo, e agi le matagi i le mea e loto i ai o ia. E te faalogo foi i lona agi, ae e te le iloa le mea na sau ai ma le mea e alu i ai. E faapea i latou uma o e ua fanau mai le Agaga. O se luitau foi lea mo i tatou, ina ia o tatou iloa taimi faaali mai ai le Agaga o le Atua ia te i tatou i mea e ao ona tatou faia, auā e finagalo le Atua ia tatou maua lana meaalofa o le Agaga Paia e taitaiina ai i tatou uma i ala o ona manuia. Pei foi ona poloaiina ai e Iesu lona ausoo, ia le tuua Ierusalema, a ia faatasi i le nofoaga na folafolaina e le Tama, ua outou faalogo ai foi ia te au. O le a maua ai e outou le mana, pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou. E fai foi outou ma molimau ia te au i Ierusalema ma Iutaia uma. Le Agaga Paia lea na afio ifo i le aso Penetekoso, na toe faafouina ai le Ekalesia a le Atua. Le Agaga na molimauina e le au aposetolo ua faatumulia ai i le fale sa latou nonofo ai. Ua latou vaaia o se laulaufaiva afi ua vaevaeina, ua nofo i o latou luga. Ua faatumuina ai i latou uma. Ua afua ai ona gagana i latou uma sa i ai faatasi i gagana eseese, pei ona molimau le tusi o Galuega. Ua faatumuina foi i latou uma i le Agaga Paia. Ua afua ai ona tautala i gagana eseese, pei foi pei ona foaina mai e le Agaga o le gagana ia te i latou. O le Agaga e mafai ai ona talai e le au aposetolo le talalelei a le Alii mo nuu uma. Na faamalolo ai e le au aposetolo mai ma so o se mafatiaga sa feagai ma tagata. A o le faamanatu taua lea o le feau a le aposetolo pei ona faalauiloa mai mo i tatou o lenei aso sa. Ia ola i le agaga, aua o le agaga lea ua tasi ai i tatou uma o le fanau a le Alii. O le vaega mulimuli o le tusi, pei ona faamauina i fuaiupu 12 i le 17, na faailoa manino ai e le aposetolo ia i latou uma i Roma, o i latou o le aiga e tasi, o le fanau a le Atua i le faatuatua ae le o le tino. Pei ona ia tautino mai, Auā o i latou uma ua ola ma taitaiina i le Agaga o le Atua, o atalii i latou o le Atua. Auā ua outou le maua le agaga o le pologa e toe fefefe ai, a ua outou maua le agaga o tamafai, tou te valaau atu ai, Ava le Tama e. Auā o lo o molimau mai lava le Agaga i o tatou agaga, o fanau i tatou a le Atua. Afai foi o fanau i tatou, o suli foi, o suli lava o le Atua, o suli faatasi ma Keriso. Pe afai tatou te tiga faatasi ma Ia, ina ia faamanuiaina ai tatou faatasi ma Ia. Le aiga e o le Atua ma lau faafofoga mai, ou te manatu o se feau taua lea mo i tatou. O se feau matagofie lea o le talalelei mai le Alii mo i tatou o lenei foi vaiaso sa, pei ona tauala mai i le tusi a le Aposetolo o Paulo ia Roma. O i tatou o fanau a le Atua i le faatuatua, ae le o le tino. O le faamanatu o le feau, ia ola i le agaga, ae le o le tino. O le feau mo i tatou, a aunoa le tagata ma le agaga o le Atua, e ae fua ona faiva, na o se foe e faaee i le tau e tafea i le auau, ana fuafuaga ma ana galuega faatino. A o le faamanatu ua faailoa mai e le Aposetolo, ia tatou faatuatua ma faalagolago i le taitaiga a le Agaga o le Atua, e ae manuia ai ou faiva ma o tatou faiva. Aua tatou te faalagolago i lo tatou malosi ma le tele o mea tatou te maua o le tino, auā o mea ia e muta ma pala, e leai sona taunuuga. Tau lava o lenei o le faamanatu o le feau, a tumau le agaga o le Atua ia te oe, e manuia mea uma tatou te fai. A alu ese le agaga o le Atua ma le tagata, ona sese lea ma faavalevalea ana faaiuga e fai. O le vaaiga lea na oo ia Saulo, o le na avea ma uluai tupu o Isaraelu. Ina ua alu ese le agaga o le Atua ma ia, ina ua sese ana faaiuga na fai, ma ua le usitai ma faalogo i le Atua. O le alu ese o le agaga o le Atua ma Saulo, na ia lamalama ai e faasioti ia Tavita, o le ua filifilia ma faauuina e le Atua e fai ma tupu ia Isaraelu. O le ata lafo ia lea na foliga vaaia o le tagata, ua le i ai le agaga, ua pulea e le ita, ma faia ai amioga ma uiga mataga ma le agasala. Le auso e, ia ola i le agaga o le Atua, e tonu ma atoatoa ai au filifiliga ma au faaiuga e fai, e taunuu ai foi i manuia o le Atua. Talafeauga lenei feau mo lenei foi vaitau o le soifuaga ua tatou i ai, i le tele o faalavelave o lo o tutupu ma aliae mai. A o tatou vaaia, o le aisa ma le fasioti tagata, ua leai se matau ma le fefe o tagata e faatino, ae mafua i se a? Ua tea ese le agaga o le Atua. Ua taitaiina le mafaufau e le leaga ma le agasala. O faiga ma uiga ia ua faaalia e tagata i nei ona po, ona ua leai le agaga i totonu ia te i latou. E leai o le agaga i le tagata, e sese ai ana faaiuga e fai ma oo atu ai i puapuaga o le olaga. A ia manatua, o le feau mo i tatou, ua tele agaga taufaasese, o lo o ua lolofi mai i le lalolagi, ua faigata ai ona tatou iloa tino le agaga moni o le Atua tatou te usiusitai ma faalologo i ai. A o le faamanatu lea, ia lelei la tatou vaai, ma ia lelei foi la tatou faalogo. Pei ona molimau le tusi o Ioane, lana uluai tusi, mo le au faatuatua, aua tou te faalogo i agaga uma lava, a ia outou tofotofo i agaga pe mai le Atua i latou. Auā ua toatele perofeta pepelo ua o atu i le lalolagi. O le mea lea, tou te iloa ai le agaga o le Atua, o agaga uma o e tautino, ua maliu mai Iesu Keriso i le tino, e mai le Atua lava i latou. A o agaga uma o e le tautino, ua maliu mai Keriso Iesu i le tino, e le mai le Atua i latou. O le anitikeriso lava lenei ua outou faalogo ai o le a sau, o lo o i ai nei lava i le lalolagi. O le faamanatu lelei lea a Ioane mo i tatou, ia lelei le faalogo, lelei le vaai, auā ua toatele agaga taufaasese o lo o latalata atu ia te oe. Afai e le namu lelei le gagana ma upu e puaina mai i le fofoga, o lona uiga, e le mai le Atua lea tagata. E aoga foi ona toe fai ai se galuega e fesoasoani ina ia toe papatisoina ma faamamaina mo le Alii. O le fesili taua, po o fea tatou te maua i ai le agaga o le Atua? O le tali tatou te maua i le falesa pe afai tatou te toaaga e o i le lotu, faalogologo i le upu ma afioga a le Atua, e laugaina e ana auauna i lea aso sa ma le aso sa. Tatou te maua pe a faamaoni i le Atua i le tatalo, i le faitau o le Tusi Paia ma aoao ma ola ai. O le faamanatu lea taua mo i tatou. Pei ona faamanatu e Aposetolo Nuuese, o lenei, afai ua ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia. Ua mavae le ola tuai, faauta ua oo mai le ola fou. O le ola fou tatou te maua mai ia Iesu Keriso, ina ua tatou talitonu ma faatuatua i lona maliu ma lona toe tumanu malo mai le oti ma le tuugamau, na ia tapena ai le faaolataga mo i tatou uma ma le lalolagi atoa, pe afai ua tatou salamo, ua fulitua ma lafoai ese mea o le tino ma ona tuinanauga. Tau lava o lenei le toe faamanatu taua, le ausoe, o i tatou uma lava o fanau a le Atua, ua tuuina mai ai lana meaalofa o le Agaga Paia, tatou te ola ai ma faatonufolau ai o tatou ala i ona manuia o lo o faatalitali mai i le ola faavavau. A o lea foi faamanatu, a o taoaofia ai le fono tele a le Ekalesia Aoao i Amerika Samoa i lenei vaiaso, ia faamoemoe, ia faatuatua i le taitaiga a le Agaga o le Atua, e taunuu manuia ai fonotaga uma i le taunuuga manuia. Na afio Iesu i le lagi, auina mai lona Agaga Paia o le fesoasoani mo i tatou, taitaiina ai i tatou i mea uma tatou te i ai, ma ia fua mai ai i tatou i fua o le Agaga, i fua e lelei, o le alofa, olioli, filemu, o le onosai, o le mataalofa, ma le agalelei, o le faamaoni, agamalu, ma le amio mamā. Ioe le ausoe, o fua o le Agaga Paia e iloa ai i tatou uma o fanau a le Atua, pe a tatou ola ma foliga i ai. Auā ua molimau mai lava le Agaga i o tatou agaga, o fanau i tatou a le Atua. O lenei, ua leai se faasala i e o ia Keriso Iesu, o e le savavali i la le tino ae i la le Agaga. Auā o le Tulafono a le Agaga, o le ola ua ia Keriso Iesu, ua tuusaunoa mai lea ia te au, mai le Tulafono a le agasala ma le oti. ola i le agaga. Amene. O le a tatou pepese i le pese 157. 157 le pese. O le tatalo faamanuia. Ia i luga ia i matou uma nei ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi, o manuia ma lou filemu le Atua le Tama. Le alofa saili mai o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ia mafutaina i matou uma e lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.